Баймак районының Құрылтай башқарма комитеты иң яхшы ауылдар өлгөһендә бәрәкәй Құрылтай ултырышын үткәрде. Оның мақсаты төрле ауылдардың эшен күрһәтү, истәлекле урындары белән таныштыру ине. Райондың Ярат авылынан әзерләнгән репортаж ошо теманы дәвам итә. Һуңгы йылдарда шишмәләр сыганактарын, яшь килендәргә һыу юлын күрһәткән ҡоҙоҡтарҙы, иҫтәлекле урындарҙы кәртәләп алыу һәр ауыл өсөн мотлаҡ башҡарыла торған эштәргә әйләнде. Шулай уҡ ауылдарҙың сәләмәт ауыл конкурстарында ҡатнашыуы ла ошо эштәргә башланғыс бирә. Былтыр район буйынса был конкурста 15 ауыл ҡатнашһа, быйыл уларҙың һаны 22-гә етте. Ә Ярат ауылында иһә Башҡортостандың 100 йыллығына 100 ағас ултыртыу сараһы урындағы мәктәп балалары килгән ҡунаҡтар өсөндә бер матур сараға әүерелде. Ҡатын-ҡыҙҙар, ағинәйҙәр ойошмалары ғына түгел, ә атайҙар ҡоро булған Ҡоролтай тауышы тигән гәзит сығарған ауыл үҙенең эше менән дә күптәргә өлгө булып тора. Ниһайәт кәртәләнек, һөрҙөк, урындар әҙерләнек, заман елдәренә, әсе елдәренә бирешмәй, ошо беҙҙең ултыртҡан ҡарағайҙарыбыҙ Һаҡмарҙың буйында шаулап үҫеп китер тигән ниәттә ҡалабыҙ. Алла бирһә. Элекке Һаҡмар түгел әлбиттә. Элек ошо ерҙә ат йөҙҙөрөп йөрөй торғанбыҙ беҙ бала саҡта. Ерләр ошо ниҙе һайғаҙы һорап Һаҡмарға төшөрә торғандар, шунда буй итмәй торған ерләрҙең. Шундай тәрән. Район ҡоролтайы йыл башында 5 проект буйынса эш башлағайны. Улар араһында әһәмиәтлеләре мәктәптәрҙә туған телдәр уҡытыуҙы иғтибар үҙәгендә тотоу, шулай уҡ мул һыулы Һаҡмар экология акцияһын дауам итеү, 100 йыллыҡҡа 100 шәхес китабын сығарыуҙы ла билдәләргә мөмкин. Проекттарҙың араһында иң мөһимдәренең береһе булып тора Сәләмәт ауыл 2018 проекты. Тимәк, бөтә ауыл биләмәләре лә бөгөнгө көндә был Сәләмәт ауыл 2018 район конкурсында әүҙем ҡатнашалар. Унан һуң беҙҙең бар мул һыулы Һаҡмар район акцияһы, шуның сағылышы булып бүгенге көндә бөтәбеҙ ҙә күрҙек. Бөтәһе лә ҡатнаштылар, Һаҡмар йылғаһы буйына төшөп беҙ ағастар ултырттык. Бөгөн күп ауылдар өсөн автономлы, йәғни үҙаллы йәшәүҙең бер ыңғай яғы бар. Улар үҙ проблемаларын хәл итеүҙе дәүләттән көтөп тормай. Шундай булдыҡлы ауылдарҙың береһе Яраттарҙың көн итмеше лә башҡа биләмә вәкилдәре өсөн фәһемле булды. Район ҡоролтайы был юҫыҡта уңышлы эшләгән ауылдар өлгөһөндә тәрбиә эшен дауам итмәксе. Гөлнур Ишбулатова, Рим Янтурин, Яңылыҡтар хеҙмәте.